Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: аԥсуаа рфилософиатә дунеихәаԥшышьа иаҵоу аҷыдарақәа ирызкны, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иацҵоуп «Аԥсуаа рмилаҭтә хдырреи рдоуҳатә культуреи» захьӡу апроект ҿыц аусура. Аԥсни Ҟабардеи рпоетцәа қәыԥшцәа реиҿцаара, Аԥснытәи арҿиаҩцәа қәыԥшцәа Нальчик имҩаԥгаз апоезиа ахәылԥаз аҿы. 20 шықәса ахатәымҩала, Жәларбжьаратәи атеатр амш аҽны атеатр аамҭа аиубилеи азгәаҭара. Абаҩхатәра ҿыцқәа ралԥшаара, Аԥснытәи афилармониаҿы имҩаԥысит «Аҿар рыбжьы» 13-тәи ареспубликатә еицлабра. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Амчыбжь агәеисыбжь» аҿы. Хәажәкыра 25 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит уи аректор, академик Алеко Гәарамиа ицхыраарала ихацырку, апрофессортә рҵаҩратә еилазаареи аспирантцәеи астудентцәеи злахәу «Аԥсуаа рмилаҭтә хдырреи рдоуҳатә культуреи» захьӡу апроект ҿыц ала аҩбатәи аиԥылара. Уи иазкын аԥсуаа рфилософиатә дунеихәаԥшышьа иаҵоу аҷыдарақәа. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матоуԥҳа. Ҳаԥсуара иаҵоу афилософиатә ҵакы, ҳмилаҭтә ԥсихологиа иаҵаҵәаху амаӡа, абарҭқәа зегьы ирылацәажәон ари аҽны араҟа еизаз астудентцәеи арҵаҩцәеи. Аԥсуа милаҭ рфилософиа иазку атема дазааҭгылеит ҷыдала арахь ааԥхьара змаз ашәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ, ҳџьынџьуаҩ Ҳаири Қәҭарба. Ҳхы шымҩаԥаҳгоз ҳаиҳабацәа рҟынтә избон, уажәы аихаҵгылара ҳҳәоит уажәы. Сара убри издыруеит. 10 шықәса анысхыҵуазгьы, 20 шықәса анысхыҵуазгьы, абыргцәа ахьтәоу, аҭаҳмадацәа ахьтәоу саныҩнашылалак, рҽаадыриашон, исхаҵгыларшәа иҟарҵон, сыдрыԥхашьон. Ус уазхәыцуеит усҟан, базхәыц, 20 шықәса ухыҵуеит, ақыҭа зегьы ирхаҵгылоит абыргцәа, сара суаҩны срыԥхьаӡаны исхаҵгылоит. Нас сара убри шԥаҟасымҵари? Ауаҩы иааӡараҟны ҿырԥштәык иеиҳау егьыҟаӡам. Жәытәнатә аахыс ҳабацәа, урҭ рабацәа игәарҭоз, изықәныҟәоз рпозициақәа, ауаҩи ауаҩи реилибакаара, реицәажәараҿы афилософиа ахыҵхырҭақәа, иара иамоу ахәҭақәа дырзааҭгылеит апроект автор Викториа Арӡынба. Сара иҟалоит убри аҩыза раԥхьатәи, апозициа раԥхьатәи схәыцра, сара исҭаху мацара, сара избо мацара, сара сгәаанагара мацара збо. Уи аԥхьатәи апозициа. Сара сгәаанагара, сара сгәаанагара, сара сшахәаԥшуа, сара сшахәаԥшуа, сара сыблала избо аҭагылазаашьа, сара исымоу, сара аинтерес зызҵо. Ус ами? Аҩбатәи аҭагылазаашьа. Убри иҟамлои, аҭагылазаашьа аҟны еимакы-еиҿакы ахьыҟалогьы, арԥынзаргьы уара уҩызас еилукаарц ануҭаххо, сара сахәаԥшроуп убри сара исҭаху азҵаара аамышьҭахьгьы, иара иблала, иара иблала, иара егьи исыдгылоу иблала сахәаԥшыроуп убри аҭагылазаашьа, иблала. Убри иблала сахәаԥшуазароуп аҭагылазаашьа. Имариоума ари аҭагылазаашьа, ари аҩбатәи апозициа? Егьи иблала ахәаԥшра аҭагылазаашьа. Глазами другого посмотреть на ситуацию. Как другой реагирует на ситуацию. Как он смотрит вообще на всё это. То есть, ари аҩбатәи апозициа. Ахԥатәи апозициа, ҳаназхәыцуа, ахԥатәи апозициа ус иҟоуп. Иаргьы саргьы ҳазлацәажәо абри егьи даҽаӡәы, даҽаӡәы, даҽаӡәы дышԥахәаԥшроз абри аус даҽаӡәы? Ари иара сара исҳәогьы, иара ииҳәогьы, ҳазлацәажәогьы дышԥахәаԥшроз даҽаӡәы, даҽаӡәы, даҽаӡәы иблала? Дасу ихы дазхәыцны дынхар амал ду ирҳауеит, аха уи мацара даназхәыц, иаԥсуара ицәыӡуеит. Аԥсуа дахьыҟазаалакгьы ацхыраара зҭаху иҭынха дынижьуам. Аԥсуаа рқьабзқәа, рҵасқәа ирыҵоу афилософиа умбар залшом аԥсуа ихымҩаԥгашьа, исасдкылашьа, ичара ушьа, ихәыҷы ааӡашьа, абарҭқәа зегьы рҿы. Ҳәарада, ирныԥшуеит аԥсуа идоуҳатә ԥсҭазаареи ибзазареи ирыҵоу афилософиа. Иара ҳара иҳамоу, ҳара ҳкультура иаҵоу, ҳара ҳаԥсуа философиа иамоу абеиарақәа зегьы-зегьы ҳара ианаҳымба, Европаа ирымоу, убри Америкаа ирымоу иаҳа еиӷьуп ҳәа иааҳго ҳалагоит. Аха урҭ дара изну, абри ҳара ҳазнысыз амҩоуп, ҳара иҳамаз аԥсихологиа, ҳара иҳамаз афилософиоуп. Убри азыҳәаны, иахьа ҳара убри иззаҳкызгьы, ҳара ҳапроект ззаҳкызгьы иԥҵәаз иахьа иаҳзеиԥшьуазар ҳәоуп, аха ишыжәбо еиԥш имариаӡам. 150 шықәса раԥхьа амҳаџьырра иагаз аԥсуаа атәым дгьыл аҿы раԥсуара бираҟҵас иркын. 72 милаҭ ахьынхо Ҭырқәтәыла аԥсуаа рыламӡӡеит, иахьа еиқәдырхеит раԥсуара, уи зыбзоуроу аԥсуара иалоу афилософиа ауп. Имаҷым уаҟа ирԥылаз ахьанҭарақәагьы, иҟоуп адини аԥсуареи ахьеиҿагылазгьы, аха уаҟагьы аԥсуа иалихит иаԥсуара. 10 шықәса зхыҵуаз ҭыԥҳак лхы хҩазар акәын. Лыхчы умбо, 10 шықәса зхыҵуаз, уи ашьҭахь иԥсаанӡак рхы хҩазар акәын. Аха аԥсуа ҭыԥҳацәа, ԥсуа ҵасла, хаҵа ицаанӡак рхы хәыриар ԥхашьароуп аԥсуаа рыҟны. Алаф алырхуеит, иаҳҳәап, дыхәмаруа лхы акы ақәлыршьыр, хаҵа дцар лҭахуп рҳәоит ус. Шәазхәыци, Ҭырқәтәыла инхо 70 милаҭ зегьы рыҟны рҭыԥҳацәа зегьы ҭыҳәҳәаны иҟан, аԥсуа ҭыԥҳак лхы хылымҩаӡеит. Абыржәгьы ихырҩаӡом. Ҵасӡам аԥсуа ҵасла. Адинхаҵарала иҟарымҵарада уаҳа ԥсыхәа рымаӡам, аха аԥсуаа ихырҩаӡом. Иаҳҳәап, амсылманра аҟны уҭынха дугар ҟалоит, аҵас иадҳәалоуп. Аха аԥсуа душьыр ус егьыҟаӡам. Ирыдрымкылаӡеит. Ари ҩбоуп, ҩбадагьы ирацәаӡаны иҟоуп еиқәымшәо. Аха аԥсуаа дара ирықәшәо, иаҳҳәап, ачарақәа. Амсылманцәа рчарақәа рыҟны аҳәсацәа хазы ачара ҟарҵон, ахацәа хазы ачара ҟарҵон. Аԥсуаа рыҟны уи ԥхашьароуп, ус иҟалома? Амсылман иҩнаҟны уаннеилак, нас уажәы уигьы даргьы иаҟәыҵт аҭырқәцәа, аха амсылман иҩнаҟны уаннеилак, аԥҳәыс зынӡа дубаӡомызт. Ахәы лырхион, асас ахаҵа диԥылуан, дцон, астол ахь ахаҵа иааигон, ирфон, нас ахаҵа иқәигон, иԥҳәыс асас дибаӡомызт зынӡа. Аха аԥсуаа рыҟны ус егьҟамлаӡеит. Ишысҳәаз еиԥш, мсылман тәылаҟны ҳанхон, аха аԥсуаа дара рҵасқәа ирықәырҵоз аҳаҭыр, адинқәа раасҭагьы иаҳа ихаракны ибаны убас имҩаԥыргон. Атәым ҳәынҭқарраҟны инеиз ажәлар зыдгьыл аҟны иҟамыз, иаԥшәымамыз, рыԥсуареи адини анеиҿагыла иалырхит, аԥсуара алырхит. Ҳара ҳаԥсадгьыл аҟны иҟаз, ҳара ҳдырра, ҳахдырреи, ҳара ҳмилаҭ культуреи иаҳзыхьчама иахьынӡаҳҭахыз? Ҳаԥсуара еиқәҳархарц ҳҭахызар, уи ҳацныҟәароуп, ҳаиҷаҳароуп, гәыла ҳазнеироуп, иҳәеит ҳаиҿцәажәараан азиндырратә факультет астудент Адам Ҭаркьыл. Иахьатәи аԥсуара ҳара иҳамоу, усҟантәи аԥсуара иҟази аивгарақәа рыбжьоуп, иӡыз рацәоуп. Уи зегьы зыхҟьо уажәы иаҳҳәап, ацивилизациа ҳәа, уи Европатәи акультура иацны иааиз акоуп. Уи хымԥада ҳара иҳаламкьысыр ауӡомызт, избанзар, шаҟа ԥхьаҟа уцац уцо, убриаҟарагьы аамҭа аҽунардыруеит. Иаҳҳәап, иуеиԥшым атехника ахархәагақәа. Уи ҳара иҳаламкьысыр, шьоукы ҳрыҵахон, инҳалакьыс нахысгьы хәыҷык ҳаԥсахоит. Убри азыҳәан исҳәар сҭахуп, усҟан иҟази аԥсуареи, иахьа иҟази аԥсуареи аивгарақәа рыбжьоуп. Ахшыҩ амҽхакгьы аԥсуара аганахьала хәыҷык ихьысҳахеит. Аҽарҭбааӡом, избанзар, ҳара иҳақәнаго ҟаҳҵаӡом, ихынӡақәнаго иазгәаҳҭаӡом. Ицәырҵыз иахьатәи иаҳа имариоу ҳашьҭоуп, иаҳцәыцәгьоу аԥсуара згәынкылара цәгьоу ҳаиҷаҳаӡом. Аԥсуара уаназымхәыц, уи уанықәымныҟәа, хымԥада, аҭаацәараҿы иҟалом аилибакаара, лҳәеит абиологиатә факультет астудент Милана Камкиа. Уи ҳара даҳзаԥхьеит 16 инарзынаԥшуа аԥсуа жәаԥҟақәа ирылхны илҩыз иахьатәи аамҭазы актуалра змоу ажәеинраала. Быбла имхәыцқәа қаруа лыхуп, ибгәамԥхаз ашәҟәы даныхуп, ибывалаз иҵыхәтәа ԥҵәоуп, наӡаӡа иԥсҭазаара ҿахҵәоуп. Ара ашәыгә еиԥш уҿы уркӡом, мцымзар ҵабырг уҳәаӡом. Убла аԥхашьара зхым, усԥырҵ наҟ усбар сҭахым. Шьымҭанла бгылаӡом, бышьҭоуп, бҵызуаауа санрыцҳалоуп. Бгыларгьы ҟабҵом акгьы, бызҿу гәамҵроуп уахи-ҽни. Умҵаауа удәылҵны уцоит аҩны, ахәлара иаанагоит уԥсы. Џьоук рыԥҳа заҵәы сааугеит, ииашан сықәыртәан суааӡеит. Сан ажәак лҳәар буӡом, ихыбжәоит лыц, быԥхашьаӡом. Абз гьангьаш иаҳәо шкәакәам, аҟазшьа бааԥс ҳаҭыр ақәым. Уан ахшыҩца са дысзыбжьом, абз ҟьашь уаашәык ирзыӡәӡәом. Ауаа реиԥш шәынхо џьышәшьоит, адаӷь зҭоу аӡмах арҽхәоит. Иаҳаит реимак ргәыласашьа, дад иҽеим шәхымҩаԥгашьа. Аԥҳәыс аџьар рҟны думҳәан, Сифаҭ ҽырба ҵыхәтәа чамбар. Арԥыс дӷарзаргь ламысла дбеиаз, зажәа калнадо уи дреиуаз. Абз ибжьнахуа ахшыҩ иарҽеироуп, аимак ашәхымс ихыҵны имнеироуп. Блаҭәы хаан иҟалом, ламысда дад ауаҩы дуаҩхом. Акыр зычҳаз акыр ибеит, сашьа уаҳа ажәак имҳәеит. Ара иазгәаҳамҭар ҟалом, ажәа ҟәыш ашәақь ҭнарҟьом. Аԥсуара, ари ауаҩы иҭеиҭыԥшала азныказ иузгәамҭо, аха ицәа-ижьы иалоу дызлеибарку афилософиатә еилкаароуп. Аԥсуа егьырҭ амилаҭқәа дызларыламҩашьо абиԥарала иааиго иаԥсуароуп. Уи бзианы еилыркаауеит ԥсуа ҵасла иааӡо аҿар. Ҳмилаҭ рдоуҳатә мазара злахацырку аԥсуара, ҳҵас, ҳқьабз, ҳжәытә-ҳҿатә еимадара атәы зҳәо арҭ аиԥыларақәа астудентцәа уамашәа иазҿлымҳаны ирыдыркылоит, иранаҳәогьы маҷым. Уи агәра умгар залшом, заҟа гәаҳәарыла ирыдыркыло ишазыӡырҩуа, насгьы аицәажәара активла рхы шаладырхәуа ануба. Ус анакәха, аԥсуара иадҳәалоу еиуеиԥшым аицәажәарақәа аҿар рыҩныҵҟа лассы-лассы имҩаԥгылатәуп. Жәларбжьаратәи апоезиа амш инамаданы, Ҟабарда-Балкариа имҩаԥгаз ашықәс аамҭақәа рцикл аҟынтә «Ааԥын» захьӡыз апоезиа ахәылԥазы рҽаладырхәеит алитературатә рҿиара знапы алаку Аԥснытәи аҿар рхаҭарнакцәа хәҩык. Рада Ҵәыџьԥҳа, Дифа Габниаԥҳа, Абзагә Аҟалӷьба, Алхас Қаԥшь, Бадраҟ Аҩӡба. Арҭ амшқәа рзы урҭ Нальчикынтәи ихынҳәит. Аҿарацәа дрыҿцәажәеит Алиса Гәажәԥҳа. Аԥснытәи аҿар рхаҭарнакцәа Нальчикҟа рцара шыҟалази, уи хықәкыс иамази атәы азгәаҭо, урҭ рахьтә ҳара ҳзыҿцәажәоз иҳарҳәеит хаҭала аҿар реиқәшәарақәа, реибабарақәа аԥхьаҟатәи реиҩызара арӷәӷәаразы акрызҵазкуа цҳаны ишыҟоу. Ҳаҩсыз ашықәс азыҳәан аҭҵаарадырратә командировка ашҟа ҳаҟан Рада Ҵәыџьбагьы саргьы, аинститут аҟны, Нальчик ақалақь аҟны иҟоу. Убра ҳаныҟаз Зарина Кануко илымоуп алитературатә клуб, «Бжан» ахьӡуп. Ҳара алитературатә клуб «Ажәа» ҳәа Елеонора Кахониа еиҳабыс дызмоу иҳамоу еиԥш. Убри иаҳлырбеит авидеорепортаж, убрантәи иҭыхны иҟаз, даараӡа иаҳгәаԥхеит. Урҭ ирымоуп апроект, аамҭа, ашықәс аамҭақәа ҳәа, ашықәсан ԥшьынтә имҩаԥыргоит, ааԥын, аԥхын, ҭагалан, аӡын. Усҟан иаҳлырбаз ааԥынтәи ауп. Убасҟан агәаҳәара ҳазцәырҵит, аҽазны инымҩаԥырго Аԥснынтәи аҿар, арҿиара знапы алаку иааганы ҳхы азалаҳархәо ала. Убас иҟалеит, ирыцқьаны шықәсык бжьысит, абыржәы, жәларбжьаратәи апоезиа амш аҽны имҩаԥыргон дара убри рпроект иақәыршәаны. Аинтернет аҟны иаҳбеит аинформациа, аинициатива ҳара ҳҟынтәи иоуп изцәырҵыз, убас еиԥш аиԥылара аиҿкаара. Нас Зарина Кануко уахьынтәи аинтернет ала ииашаны ааԥхьара ҳзаалышьҭит аклуб ахьӡала. Хәҩык ҳцеит ҳхы алаҳархәырц. Ҳахәҩыкгьы хықәкыс иҳамаз зегь раԥхьаӡа ахалархәра мацара акәӡамызт, дара убра аҿар знапы алаку арҿиара, дареи ҳареи ҳабжьара аимадара бжьаҵара акәын, агәаанагарагьы сымоуп, ҳгәы иҭаз наҳагӡеит ҳәа. Рахәылԥазы мҩаԥысуан арт-дизайн ацентр аҟны, Мадина Саральп лцентр аҟны, даараӡа иԥхоу аҭагылазаашьа, атмосфера ҟаҵаны. Аиԥылараҿы ҳазааҭгылон алитература, ҳаԥсуа литература аҿиара, ҳаԥсуа литература амҩа, иара убасгьы дара аҟабарда литератураҭҵааҩцәа қәыԥшцәа, арҿиара знапы алаку, даргьы екскурс ҳасабала иаҳзеиҭарҳәеит иахьазы рлитература амҩа иарбан мҩоу изну. Аспирантцәа ҩыџьеи апоезиахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо хҩык апоетцәа ҿарацәеи ԥшьымш рыҩныҵаҟа Нальчик ақалақь аҟны рыҟазаара аамҭазы рхы рыладырхәит еиуеиԥшымыз аиԥыларақәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳаҭааит аԥсуа иашҭа, уаҟа игылоуп зхатә гәаԥхарала Ҟабардантәи ҳаҷкәынцәа Аԥсны еибашьуаз иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа. Убри ҳаҭааны, дара аҭыԥантәи ҳаздызкылоз Зарина Кануко, нас гәыԥҩык аибашьцәа алархәны убраҟа ашәҭ шьҭаҵара мҩаԥысит, иара убас амитинггьы мҩаԥысит. Раԥхьатәи амш аҽны ҳаннеи, иаразнак абалкар поетесса Сакинат Мусукаева лпоезиа ахәылԥаз ыҟан, уахь ааԥхьара ҳаман, уаҟа ҳахьнеиз официалла ҳахьӡқәа рҳәеит Аԥснынтәи делегациа ан изыҟаз. Нас проект «Ашықәс аамҭақәа» амза 21 рзыҳәан аиԥылара ыҟан, уаагьы ҳақәгылеит. Абзагә Ҟалӷьы, Алхас Қаԥшь, Бадра Еҩӡба ԥсышәала ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Адырҩаҽны, амза 22 рзыҳәан, ушьҭа хықәкыла ҳара ҳзыҳәан мацара, аиԥылара еиҿкааны иҟарҵеит, дара рҿареи ҳара ҳҿареи рмацара аиԥылара. Хаҭала аҿиара знапы алаку аҟабардақәеи аԥсуа ҿареи ирызкыз ахәылԥаз, апоетцәа ҿарацәа Алхас Қаԥшьи Бадраҟ Аҩӡбеи излаҳарҳәаз ала, даара аԥхара аҵаны имҩаԥысит. Ахәылԥазы мҩаԥысуанаҵы ҳара иаҳдыруеит ус аҟабардақәа злацәажәо абызшәагьы, ҳара ҳбызшәагьы хылҵшьҭрала даара ишааигәоу, ишеизааигәоу аԥсуа-адыга бызшәақәа ргәыԥ ахьаҵанакуеит, убри аҟнытә даргьы агәаҳәара аадырԥшит ҳара ҳарҿиамҭақәа, ҳажәеинраалақәа ҳхатәы бызшәала ҳаԥхьарц. Даргьы рхатәы бызшәа даара иазгәаҳәаны, пату ақәҵаны ишьҭыхны ирымоуп, рҩымҭақәагьы иаҳараӡак изларыҩуа рхатәы бызшәала, аҟабарда бызшәалоуп. Ҳара ҳажәеинраалақәа ҳрыԥхьонаҵы, дара иаҳзыӡырҩуанаҵы иубон гәык-ԥсыкала ишазыӡырҩуа, ажәақәа иаҵанакуа рзымдыруазаргьы, иахоу аԥсы, аԥсабара, абызшәа, аҵаулара, абри зегьы ргәаҟны инеины иазыӡырҩуан. Даргьы анаԥхьоз убас даараӡа ҳара иаҳгәаԥхеит, избан акәзар, усҟаара абызшәа агәныҩра ыҟамызтгьы, иубон иара абри абызшәа гашьала ирҳәоз еилаҳкаауан. Нальчик ҳцара аҵакы ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан, сара схаҭала еснаҭ ишәҳәозар, ҟабарда бызшәала ажәеинраалақәа ианрыԥхьоз, аҿар, иашоуп, абызшәа ҳаздырӡом ҳҳәоит, аха апоезиа бызшәа уи универсалтәуп, зегьы еилыркааратә еиԥш иҟоуп. Убыс иҟалон, жәеинраалақәак ианрыԥхьоз, абызшәа шаҳзымдыруазгьы, аҵакы изызкыз анеилаҳкаауаз. Иара убас ҳара ҳажәеинраалақәа иҳазԥхьақәозгьы дара убыс ианрыдыркылоз. Убри доуҳатәи аимадара, ҳабжьаҵара аԥсуааи ҟабардақәеи ҳашьцәеи уи аҵакы амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥснытәи аҿар ирымаз аамҭа шырацәамызгьы, Нальчик иҟанаҵ алшара рыман ақалақь аҩныҵаҟа анаԥшы-ааԥшразы. Ҳарҭааит аԥхьара ахьҳарҭаз еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа рҿы. Иара убас урҭ аусмҩаԥгатәқәа рҿынтәи иалҳкааратәы иҟоуп ресторан Нальчик захьӡу аҿы имҩаԥыргаз итрадициатә акәашарақәа, Ҟабардаа ртрадициатә кәашарақәа ирызкыз ахәылԥаз. Даараӡа ибзианы иԥханы, гәык-ԥсыкала мҩаԥысит ҳаиԥыларақәа. Даргьы убранӡа пату ҳақәырҵеит, официалтә хәҭадагьы, ҳахәылԥазқәеи ҳусмҩаԥгатәқәеи рыдагьы ҳамшқәа уаҟа имҩаԥысуанаҵы, даараӡа иԥханы, иҳаизааигәаны, ҳаиҩызцәаны аиԥырҵра ҳҭахымхо убранӡа имҩаԥысит ҳныҟәарақәа. Ҳаицәажәара ахыркәшамҭаз излеилаҳкааз ала, аԥхьаҟа Ҟабарда-Балкариатәи аҿар Аԥсныҟа рааԥхьара аиҿкаара ргәы иҭоуп. Ааигәа еицырдыруа, Урыстәыла инареиҳау абжьҭаҩырҭатә фирма Мелодиаҿы CD, DVD аформатқәа рыла иҭрыжьит аоператә классика зну амузыкатә дискқәа. Беллини, Доницетти, Россини, Моцарт, Верди еицырдыруа рариақәа налыгӡоит ҳашәаҳәаҩ ду, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааԥҳа. Уи илыцнанагӡоит Владимир Спиваков напхгара зиҭо Урыстәылатәи амилаҭтә филармониатә оркестр абаритон бжьы зхоу ашәаҳәаҩ Арсен Согомониан далархәны. Амузыка ҭаҩын 2013 шықәса жьҭаарамзазы Москватәи Жәларбжьаратәи амузыка ҩнаҿы аконцерт анымҩаԥысуаз аамҭазы. Ари ииашаны узеигәырӷьаша хҭысуп амузыкатә дунеи аҿы. Ҳаргьы гәыкала илыдаҳныҳәалоит збаҩхатәрала зыхьӡ-зыԥша адунеи иахзырҵәаз ҳашәаҳәаҩ хьӡырҳәага Хьыбла Герзмааԥҳа. Ашәаҳәараҿы абаҩхатәра ҷыда змоу ақәыԥшцәа ралаԥшаара ауп хықәкы хадас иамоу Иуана Кортуа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарра акультура аминистрра жәлар рырҿиаратә центр есышықәса еиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥнаго аестрадатә шәаҳәаҩцәа рреспубликатә конкурс «Аҿар рыбжьы». Ҩымш ицоз 13-тәи уи аконкурс далахәын ҳара ҳкорреспондент Фаина Матоуԥҳа. Шәахәаԥш уи иҟалҵаз анҵамҭа. Тәылаҿы ашәаҳәацәа қәыԥшцәа рхыԥхьаӡара уааигәырӷьартә еиԥш еиҳа-еиҳа ирацәахоит. Уи агәра ҳнаргоит амчыбжь азы аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысуаз аҿар рыла еиҿкааз агәырӷьаратә концерт ҳанахәаԥшуаз. Аԥсынтәа аконкурс рҽаладырхәит 40-ҩык, ԥшьышықәса инаркны 22 шықәса зхыҵуа ашәаҳәацәа қәыԥшцәа. Аконкурс шан ԥшь-гәыԥкны: аиҵбыратә, абжьаратә, аиҳабыратә гәыԥқәа. Ашәаҳәацәа аконкурс аҿы ҩ-шәак нарыгӡеит, уи аԥсуа шәа, нас дара иалырхыз ашәа. Рызегьы раԥхьа иқәгылан убри еиԥш аԥҟара, хымԥада, аԥсуа ашәа анагӡара. Абра иалахәуп амилаҭқәа еиуеиԥшым, аԥсуаа рнаҩсгьы аболгар ҭыԥҳа далахәуп, аерман ӡӷаб далахәуп, ақырҭқәа алахәуп, агырқәа алахәуп, аԥсацәа алахәуп, ҳәарас иаҭаху, реиҳарак урҭ роуп, аурыс ҭыԥҳагь далахәуп. Рызегьы абри аԥсацәа инарывагылан аԥсшәа нарыгӡеит. Иҳәатәуп араҟа ари аконцерт иалахәыз еиуеиԥшым аконкурсқәа зыҽрылазырхәхьоу, акырынтә аԥхьахәқәагьы згахьоу ашәаҳәацәа шракәу. Аиҿкааҩцәа рхықәкы хадақәа ируакуп знызаҵәык иадамзаргьы Аԥсны аҿар амузыкатә дунеи иагәылаԥшратә ҭагылазаашьа рзаԥҵара. Ҳәарада, ашәаҳәаҩ ибаҩхатәра аизырҳаразы ихымԥадатәиуп ирлас-ырласны аконцертқәа ралахәхара, уи ашәаҳәацәа қәыԥшцәа рзы хымԥада иԥышәа бзиоуп. Абар шьҭа 13 шықәса ҵуеит еиԥҟьарак ҟамҵакәа ари аконкурс ҳа ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуеижьҭеи. Амузыкатә дунеи ахь раԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵо ашәаҳәацәа рзы, ҳәарада, ас еиԥш иҟоу аконцертқәа акрызҵазкуа агәыхыҭхыҭра зцу ԥышәароуп. Сашәа иахьӡуп «Саб иааихәеит автомобиль». Бара ашәаҳәара банбалагеи? Сара ари ашықәсан салагеит. Ибгәаԥхома? Ааи, даара исгәаԥхоит. Сара бзиа избоит ашәаҳәара, ашәақәагьы ӷәӷәаны исымоуп. Сара бзиа збоит даараӡа ашәаҳәара. Ара ҩызцәа сымоуп. Ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит гәыԥҩык ашәаҳәацәа рықәгылара. Ҩыџьа-хҩык рҟынӡа ашәаҳәацәа аконкурс аҟны ианазгәоуҭа, уи ҳәарада лҵшәа бзиоуп, иҳәеит ҳара ҳзыҿцәажәоз аконкурс аиҿкааҩ Нури Кәарҷиа. Уи иажәақәа рыла, ари аицлабра ахәыҷқәа амузыкатә дунеи ахь зшьаҿа ихызго рзы мардуанк ирзаҩызоуп. Абра шәҿаԥхьа иқәгылараны иҟоуп рыбжеиҳараҩык раԥхьаӡа акәны зшьаҿақәа ҟазҵо. Џьоукы-џьоукы иҳаҽԥнысҳәо иҟалоит. Рацәак иазыҟаҵам, шәрыдызцалазеи, макьана сазаацәоуп ҳәа. Иагьа ус иҟазаргьы, ҳара ҳгәы иаанагоит иҟаҳҵо иашоуп ҳәа, избанзар, ихәыҷымкәа идугәхахьада, ахәыҷы ианиаамҭоу иҭатәуп убри еиԥш аҭагылазаашьа ихы ԥишәартә еиԥш. Изаԥсоу изаԥсаму абри аҟазара, абри азанааҭ еиликаарц азыҳәан. Насгьы ҳаргьы, адуцәагьы, ҳзыҳәаны иаатуеит асахьа, аҟыбаҩ злоу дызусҭоу, излам дызусҭоу. Аҟыбаҩ змоу ахәыҷы дшыхәыҷу нахыс уицныҟәароуп, амҩа дықәуҵароуп, ианаамҭоу аҵараиурҭахь душьҭыроуп. Убысҟан ауп Аԥсны ианаиуа заӷьаҭам ашәаҳәаҩцәа, аҟазацәа. Абри ауп хықәкыс иҳамоу. Араҟа ҳара ҳамҩашьо иаҳҳәар ҳалшоит ҳа ҳҭнықалақь аҿы есышықәса имҩаԥысуа аҿар еидызкыло аконкурс еиҳа-еиҳа аҽшарҭбаауа, апрофессионализм ишацнаҵо. Аконкурс алахәцәа зегьы ирзыршеит адипломқәеи аграмотақәеи, иреиӷьӡаны зхы аазырԥшыз амедалқәа ранаршьеит. Ҩымш имҩаԥысуаз аконкурс аҿы Гран-при ланашьан Иарна Сымсым. Аҿар еидызкыло агәырӷьаратә концерт агәалаҟазаара бзиа рнаҭеит уи алахәцәа реиԥш ахәаԥшцәагьы. Сынтәа 20 шықәса хыҵит аибашьра ашьҭахь еицырдыруа аҟаза, Аԥсны жәлар рартист Софа Гәымаа-ԥҳа лнапхгарала еиҿкаау атеатр «Аамҭа». Жәларбжьаратәи атеатр «Амш» 75 рзы араҟа иазгәарҭеит аамҭа аиубилеи, ахәаԥшцәа иддырбеит аспектакль. Иҟаз шыҟаз ҳзеиҭалҳәоит атеатртә ныҳәа зҽалазырхәыз ҳара ҳкорреспондент Алиса Гәажәԥҳа. Жәларбжьаратәи атеатр «Амш» инамаданы имҩаԥгаз, Аԥсны жәлар рартист Софа Агәмааԥҳа напхгара зылҭо атеатр «Аамҭа» 20 шықәса ахыҵра аиубилеи ахь инеиз, аҟазара абзиабаҩцәа рыла иҭәын еиуеиԥшымыз ажәабжь кьаҿқәа ирылхыз аспектакльқәа ахьымҩаԥысуаз акультуратә хан «Абаза» азал. Атеатр «Амш» аныҳәа ҳара есышықәса изгәаҳҭоит, нас абри атеатр «Амш» аныҳәа иадҳҳәалеит ҳатеатр хәыҷы «Аамҭа» ҳәа захьӡу 20 шықәса ахыҵра. Абарҭ рыҩбагьы ҩынтә шәҳарааԥсар ҳҭахымхазт, абарҭ аныҳәқәа рыҩбагьы еиқәыршәаны уахыкала имҩаԥаагеит. Абри атеатр ҳара, абра иббаз аҿар зегьы, ҳаргьы абри сара ҳабиԥара ҳазлахәу ԥыҭҩыкгьы ари аган иавахаз ҳауп. Абри иԥсаҭа шкәакәахааит Виктор Џьениа Абаза ҳәа иҟаз, абри ҳазыҟаиҵеит ԥсымшьҭгас. Нас ари узыхьуа уаа ихԥсаауагьы ыҟоуп, зҽызшьуагьы ыҟоуп. Ҳара убас машәырк ҳмыхьырц азы ԥсымшьҭгас абри ҳзыҟарҵан, абра ҳҽалаагӡеит. Ара иуҭаху зегьы узыҟаҵаӡом, ҳәарада. Ара Шекспир дузаарԥшуам, ҽакы дузаарԥшуам. Ара абас, иара абри ҳхыбра хәыҷы ианаало, иҭаӡо ала, ҳаргьы ҳақәныҟәаны абарҭ ҳусумҭақәа мҩаԥаагоит. Абрахь ахәахь ицо ҳаракык аҿы амҩахәасҭаҿы дықәгылахоит, изшьапык ала атрымҳәа дықәлан. Иҟалозар, сбыҳәоит, слабақәа сзаашьҭы, џьанаҭҟа уааи ҳәа рҳәеит, аха лабада неишьа сымам ҳәа лҳәоит. Аҭакәажә рыцҳа дааԥшит. Даара ихьаалгеит ԥхыӡла илбаз. Лгәы дыҵалеит лхаҵа, аха иҟалҵои? Адырҩауха деиҭалбеит. Нас лхы-лҿы лнапы аалган, убас дхәыцит: абыржәы даҽазны хымԥада ԥхыӡла данызба, сиазҵаауеит. Ааи, аха изла насышьҭои? Аԥшьынтәраан ԥхыӡ данылба, иҿааихыхха лама иамраӡакәа иаразнак инеиҿалырхит. Изла, изла, уанаџьалбеит, изла насышьҭои ҳәа. Раԥхьа ҳқыҭаҿы иԥсуа аӡәы ила иаашьҭит. Асценаҟны зҟазара аазырԥшуаз актиорцәа қәыԥшцәа рықәгылара уаҩ агәахәара инамҭарц залшомызт. Лассы-лассы азал аҟны игон агәырӷьашьҭыбжьи анапеинҟьашьҭыбжьқәеи. Иарбанзаалак ароль иумоу, ихәыҷума, идуума, уи ахәыҷы ду ҳәа иҟаӡам, ароль иумоу. Нас уцәырҵаанӡа агәы хыҭ-хыҭра ацуп, ҳәарада, хымԥада. Нас иара ааиаанӡа усҟак угәы мхыҭ-хыҭуазар ауеит, абри асцена кулиса уавагыланы уаныԥшу, абри выход ҳәа ирымҳәо ианааиуа, убасҟан иаҳа агәы хыҭ-хыҭра, абри уҩныҵҟа зегьы еилагьежьуа аҟынӡа абас еиԥш агәы хыҭ-хыҭра ацуп. Иахьа Гәдихан лхаҿсахьа аасырԥшуан. Исгәаԥхоит сара убри ароль, аԥсуа роль, аԥсуа хаҿсахьа хубо, аԥсуара иахубо, абри ҳқыҭа ҟазшьақәа, абарҭ аԥсуаа ҳҟазшьақәа ахьаԥшоу. Убра дсыцхәмаруеит Софа Гәымаа, актриса дуӡӡа. Сара саныхәыҷыз инаркны ари актриса слыцхәмаруеит асценаҿы ҳәа сарҳәар, аӡәы, ну, шьоукы исарҳәар, исызхамҵар ҟаларын. Даараӡа сгәы иаахәоит, сеигәырӷьоит, абри аҩыза апартниор асценаҿы, абри лҩыза апартниор асценаҿы сахьлыцхәмаруа. Илыдысныҳәалоит атеатр амш. Иҟалеит, Ида, иҟалеит? Уаҳа сылшаӡом. Иҟалеит, ҳәа сыԥсаӡаруеит. Сзааугазеи, еилыскаарц сҭахын. Сзааугазеи абри аҩнаҭаҿы? Баазгеит, сыԥҳәыс боуп. Ҳанхап, ҳанҵып. Ыы, нас ишԥа? Абри нхароуп ҳәа амала ргәы ишаанаго. Аа, иахьи? Абри лҩыза ан дышумазоума, насыԥ бысҭоит ҳәа сыман ушааз? Дита, уи лцәажәашьа усшәа иҟоуп, угәы ласуп. Лгәы иҭоу сара исыздыруам, аха илҿыҵуа шҳамуп, слымҳа шәит, уаҳа сзычҳауам, иаахҵәаныҵәҟьа исзычҳауам уаҳа. Абас иҟан иахьазы ҳаззааҭгылаз акык-ҩбак ахҭысқәа. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Сгәы ааԥынра ҭалеит, ибыбышӡа ишәҭит. Агәырӷьара схалеит, сшьа еилашит. Ишәҭит аԥсабара, са сдацны сызлоу, аҽеилнаҳә таккара абӷьы иаҵәан сызҿоу. Сыҵыҵуеит шьхатәыла, сӡыхьны сара, сыржәуеит гәырҭәыла иӡбакуа жәлара. Дгьыл рыԥсыҳәаган скаҭәоит сара зных, ҳаскьын аагаган слеиуеит аҽазных. Сыԥша ҟәандан сысуеит ирхьшәашәо ауаа, сыԥхӡны скаҭәауеит адгьыл ҵаауа. Сара абас ауп сшыҟоу, срыҳәоит сызҭаху, сара исылшан иҟоу ауаа рзы исҭахуп.